Natural Samoa water, the taste of nature. Hakahetai to aloha te atua. Hakatanga mai ko au. Te kaukauna hakatau wā ke hoi mahiui o te takitaki hono. Te ulu o Tokelau. A hionga hoi pule pe telo ala pati tā vite. Matana komiti hoka hoi o te atunuku. Kai vena te langolango o te komiti o tātou kau ahua tenei. Ke hoka hoi o te koa au tātou proklame e tuhai mat tātou waheo. A tonu ko taku malua papa hoki ia. Kai mai he te tūlanga ke hoka loki ai au e tuhai mahe kupu i ona pahala. A wai a paia ma paia e huia ua hoka tahi te malae o he moana. E hui hoka aloa ki ai au te waka atua. Tau hionga pātele mahe lino. Ve nā kai au te eina ki a John Kalolo. Kai ve nā hoki te akoako iku mai maalua i a tui paulo ma te hale tua. E ala hoki te akoako iku mai maalua peoni hiniwa pānapa, la pana ma te whale tua tu lou. Alo kia te ahuhio mai o nā toi aina, mana haua tea o te tātou kau ahua i a tahu, nuku nonu, hoka oho, maolohenga. Alo kia tu hoki ki nei te hoa o te malo hoka awau, ahuio ngā hoi pule ke le hianu kalolo, haka mali atu ona kua hea wai mai, mini hitao a konga vena hoki ma te hiuinga o te tau, vena ma te whale tua e a wai mai tātou hokatahinga tēnei. A hionga e Sarah Tuisano, meni tāhu malanga a kinga ma tau tuanga langolanga mo hai ngā hoaiva, ma te wale tua. Hionga pule nuku pe telo pātele hio, meni tāhu he hokatakinga. Hionga pule nuku he leti tu la hono, meni tāhu ma alohianga hokatele tihe. Alokia hoki te mamalu nā hiui, o te hono hoka mua. Nā hiui nā tau pulenga, te paepa o nā hatu paepae, ma te wahenga o nā umaanga, ma tau lelea o nā motu e tolu. Te alo kia hoki ko lua te hui e te maaloni huila, we nā te ulu hoka tonu o Tokelau, Andrew Van de Watt, ma tau kau heanga toka lua. Te amana kia maalo kia te malanga ma mau mai, a te pāle mia, o te maalo tū toka tahi o hea moa, a fionga la uli el mali atoa, le au atea fosisme, ma tō hale tua. Kai mai he au mini hita, mana hui mini hita o tau kau malanga ma malu katoa. Ma alo te holau, mana e tapua ke tu lava ke papa mai ko lua ma te manuia. E ala hoki te ahionga ki a Aleki Jennings ve nā ma te hale tua. Ma alo te kakau mai, wā te hoka moe moe o Tokelau. Pai matanga ki mai ki Tokelau. Ko Tokelau ko i te talopea ki he aheo, e hai hoka tahi ai e ko lua i o lohenga ko Tokelau. E tau nono hoki e whanau, kai mai he te tinihu, ma te lumanaki hoki i o Tokelau. Kai mai he te loa loa o tātou tangata. E amana ki atu hoki, te matamata mai o tātou ka inga, toka lahi e au mau i whaho atu o Tokelau, kai mai he nā nuku kua hai nuku ai. Hai kai mana tua mai hoki e Tokelau au wako i hoka aloha lele. Aloha mai ki Tokelau. Ko te proklame mo te hoka whailo kinga o te hentuli, hentenali o tau i vinga, Tokelau mani uhila, tau tua i Tokelau, e venei tona hoka heolonga. Ka maea atu te vaenga tēnei, kua tūlaki mai e te tamana matua tātou kau ahua i nukunonu, ki hana kupu hoka Feiloaiga, e hoka heoloai tātou proklame mo tēnei tāe au. Distinguished guests, I'd just like to acknowledge your presence here, and particularly those who have traveled afar in atrocious weather, but you've actually made the journey. And that shows your eagerness and your interest in Tokelau. We thank you sincerely for making that journey. Despite the weather, you are still here. So we praise the Lord that He had guided you safely onto our shore. And we hope that you will enjoy your stay here. Kamare mole ki tau hiunga, Ioane Nui, tau vaenga tēnei kamare mole. Toka he tai mo toko wanoa.
Tokelau. Halo. Halo. Poto. Mole ko te tino ia iloa te pehe kau mai. Tokelau e. Poto. Tokelau poto ke malae o enua wai tau kopono koe wai tau kopono ko te alo pato puloton o apupu aloha te watu o ka ainga te watu o whenua ua mō atu e te hai ma tātou mahutanga Tulau ko te kai whenua ko lau pae poto i malai nei te langi i mau heo whakatalo hatu ai te leo vai tēnei te moli atu ai ni alohanga e te hai ma tātou aheo kula o Tokelau kua pāmai te helau tau hanga te pikitanga mahana a te Malo ni uila ma Tokelau kua lau katawa kua mana ia e viki ai te aloha te tua hakahetai e te hai matatu taimi tēnei a uhu atu te hau mate e mana tu ai lātou ia lātou hakawaiang ia tēnei hakawai tu mō Tokelau mahau malie ka hai koe e ke maungia tēnei hau mate tēnei tololo atu ia mai koe ke kau mai kakalong e tātou manatua ia ki lātou ko momoe ia mātua matamana kai wena hoki nā tamana pālangi ni uhila na lātou hokawaya ua tanu kele Wonu te langi ma oya moya ni aua he tanu ke lekelea moya kaetanu ki
Kapite te kamea moia nia ua he pa e watua moia ka e pa e ke le ho ale ma moia Te wauhiri o kolua tapu wahenua kakawene yatu kau na te tua ako he tai malo he noa kolua talo hanga kua tau nuku ai tēnei mahutanga ma te whaka moe kua tau nuku kua malie te roto e te hae mana tapu a kinga te nāku kila i Tokelau ki ei hakahetai Malo te whakatoatua Malo te tūmau kia te ia o te whakanau ke mau ka wako kina te pāmahana ai malangona e tātou hoi me hai te koa te malu ko te tualawa nā Malo hakalo along nia tulo ko he tino e tau mahai e pāmai ki Tokelau
He vai ngohi. Vangana ko te tino ke kampu ke to. Atonu ko ke lana na ngia de tala tene. I te moana tau jau. Pakapokapo. Eke. Ko te tino hoki tēnā, ke tino e tani tonu ki tēnā. Malo, te manatu ake. E pāmai lau te tino ki Tokelau, ko te tino tēnā kua pāki te langi. Au waka nā waenga o mehena na kuri mai ai. A mutia la koutou nā o mai mamao, u koutou i loa, ko te langi tēne. He hai ngohi. Malo te taritonu, malo hoki, ko i loa nā waenga o mehena i whangai, ko te loto hai kāinga, hai iuhio, ko Tokelau tēne. A ka he taina hi lele, te alo. O mamai uru tonu mai, ona hai. Niani mea e kai. Ko au kata ke mua mai. Manu ko te atua, kakataki mai. Niu hila. Tō mātou mātua. Kua hui tāko urua. Kua kuru o lima. I te tau paunga Tokelau mhaka o laola hakatako tōna olanga. I tari tonu lo. Kua ki tea te lau langi ma tari tonu. I whakatakitaki. Ko te toka lahinga o tangata Tokelau, tēnā kua lau pae ia ka ainga mautu i niuhina. I lunga o Tokelau nei, toi titi, o i whale pālangi u malele te atunuku. Haka oho, ātahu, nuku non. Ko au whainga. Malo ni wira, te tau pao. Ko te anga moni, ko tātou ko tau nuku i manu, moni ai te kupu. Ko he whaiwa e tāpua kia, e o ia te manuia, e o koe hoki te manuia, aua, e taritonu i tātou, ko tēnei tātou aho. Ko te, tulau tangata, Tokelau. Tulau Fakaofo. Tulau Atahu. Tulau Nukunono. Tulau hoki lato i e mata mai i whaho. E kēla gona nei i a koe ka kohei whanau mai. Ko koe ato hia ke te hoka. Manu iangia, ma tāpena pena, te auatanga o tēnei he lau tau hanga. He me hai mohi. Tuhi te lima te atua, ko koe. Ko koe. Ko koe. Ko te he hili. E a tātā aua ka whai. Ki te tai he lau tau hanga. Tokelau, aka puku vena i atu. He ko te taimi tēne. Ni a tātā aua ka whai. Tangata uma whai tonu, hikila. Kai ne pa atu tahi lau tau hanga. E me hei Tokelau. Ko iei e Tokelau, ko iei he pulenga, ko iei hanga nuku. Whakaolaola. Nā malo mai waho, malo. Ko tātou taimi tēnei, tātou te tangaki, tātou te kāmata. Te kai kuma tala noanga tēnei,
Ke manuia i tangata uma, o i loto i malai nei, e ti hain sana. Tua mai, ke te ki tātou uma, a wā te whakamalunga, o tēnei, i lau tau hanga. Ako e tai, mo te awanoa. Ai tai ki te tamana matua ki ai ane nui tū mua. God is great, kila, ki te langi. Mātala mai ona holinga. In remembrance of our ancestors, that was the chant that our elder had actually expressed. And I think now our ancestors are probably looking down on us, smiling at us in terms of where we are this time. And I think appropriately, let's give praise to the God who created the universe and who has helped Tokelau in its journey to this day. Lawa fionga, Pātele Masalino. Tulona le tawhatafa o au le tua tenei a fiafi. Nā le te o sa mātou whamtalanga o le awa mai a le Feiloaiga alo ia a le taitai o le tātou sauninga. A la tātou whaia se tatalo po se tātou lotu a fiafi le nei vaianga o le aso. E a tātou te whaftai ai fo i le anga le lei ma le anga alofa te atua i le tātou whamoe moe i te nei a fiafi. Tātou sisi whatasi le fua o le manu malo ke riso, te tuafa te tamana, te atariki, ma te anganga tapu. Amen. Nui o Yesu tātou pese lotu.
Nai pangare le tua, e le mawhai o na mātou sōporoa, pe au noa malau whaamanuianga makalasia mo I mātou I le nei aso. A muri fo I le aso a tae au, pātau nuatu na mātou vi inga ma le whawhetai la ua fio. I lo waso siri o lo waso lo toe tū manu mano. Ia whapena o na tai atu iai le mātou soifua. Ina ia mātou pātipatia pēa lo wanga le lei. Whamanuia ina nei a fiafi. Whamanuia ina mātou por kalame. Whamanuia I arumanga malawa singa o tutoe le nei a fiafi. Ma e alo mātou whainga malolonga. Malolonga ma le manuia ma le fia ala whai. Le aso fau a tae au. Tū mau pēa. Lo wanga le lei ma lo wanga alo whala mātou te talo ma leo lenga lea. Whatasi mai lo wanganga ia te I mātou. E uru whaleina I mātou I o mātou tino ma loto manganga. E tū whatasi mo mātou mā whauwhaunga. Ai mau ai pēne vi inga o la ua fio. E whaavavau. Whaavavau lava tātou te talo whatasi le te talo ale ringi. Lo mātou tamana e pā mai tō malo. E whai a tō whinahalo, larangi pē te whai e te langi. Tō mātou whakamangalo atu ia te ki mātou, whai kino mai a te ki mātou. Aukene te mātou. Hai lawe a ki te mātou mai te kino. Wai o te malo, te mana ma te vikinga. Mai whakawabau lapa. Amen. O le whamanuianga, whatahi te riki ma koutou. Lunga I ai tātou, le whamanuianga le tua hirihiri kehe, e tamana, te atariki, ma te anganga tapu. Amen. Whakawhetai. Hai tai ko ki tau a hionga hoki pātele mahelino e tia hoki mana bikinga e o ia. Ke aloha te tua ke hokatumu atu pē koe I te kalahia. Kai mei he ke utu ola a te mana o te aliki e tu hae matau ngā luenga tau kawe. Ua pā mai e ki tātou ki te tātou hoka aloalonga I tātou anga nuku. Kai mai he te kawa o kawa. Just for the next event, whamole mole. Wakulau ngiu. If you could just hold off until the final prayer by the callers are being made, and that's when he'll say manuia, and that's when we partake in drinking. Thank you. Itu stand up tem. Tak kau ni. Itu bagian betul ya pe. Lelai lah. Yang mau. Doing. Giờ là tạm mất rồi.
Kai muli au ki he katome.
Eta tahu mate tahu anga pula. Hiyo. Malo nakakatuwa. Tapos Malo kuya. Tapos po naman. Malo dali. Kailangan mo ba ito tatawagan mo ba? Manuya. Just in the two. Hetai ko kina paliki ano kunon kai mai hete kono hai ko lua te hai matulanga tatou aheo o hakatino la vai ko lua de moi mitinga na te ena e ve ona hola hola te proclame hetai lai te tai minei la e hokamone mole tu ai ki te hawate hoki mai Fakaofo e tu ai hoki ko he tau tali ma ko lua ai tu ai hoki me te Whakahilo kinga ko kata te mai ia kai mena ke ta wa te kau ka lia a mo he kupu ma ko lua ka mole mole Slow. Have a boy. Wow, here is that boy here with me. While I'm talking now. The man of the Galway, Hyonga, Ma Hyonga, Hyonga, Ma Hyonga. While I'm talking hockey, you will Tokelau to my hero. Tau Hyonga, Palimia, Helma, Matamahio. Lauli Maliato Portai was Kai Hotai, then they tula. I buy it out Painga Malanga Manuia. After my Kilunga, then they Motu Tokelau.
Kaula kaule. Hai te lea whakahetai ka Malo. Mo tēnei ahia. Lau ki te mamalu. Tātou matuku. Tūra ta tēnei, mo te hakatinonga tēnei waenga tāua. Koe tāne mahaka Malo. Ngā nuku haka Tokelau, o tāua loa tēnā. Te kāngara nei te tua, mo tēnei ahia hai. O te haka moe moe. Nā waenga koe hokatino ki tātou, whakatahi mai tana nganga mo ki tātou. Tēnei haia, kai hokatai mo te awanoa, ko tuai he lea, ko he taila he lele. Kai tai lagi te tamana ki a kahimilo niko tu hai hoki ma te tūlanga. O tau lua kahetai kua tali alo ki ai hoki te tūlanga tātou ahia ki tēnei. Mas vāanga te polokalame ka he heoko. Ki te koutou hove na maua e koutou te polokalame tēnei loto i nā ato na tuku atu ki te koutou kai mai he te kaukalakaulia ki tātou. Ko ki nā kua hola hola ai te tūlanga o te whakatinonga tātou whakamoe moe mo nā aheo e tolu. I te ahio i tēnei, kai ko maea te tūlanga o te tātou tamā mahutanga lele, kai mai he vai Malo hoki. Oi kua olo ki tātou ki nā kauhihianga kua te pena e nā kaua hua e tolu, he ngata ko nā tala hoka heolo, kai me nā hoki mana pehe langilangi ki tātou. E hoki te tālohanga kua hakatātia mai, te mamalo Tokelau. Hove koto ki te mai ki te tulimanu te nā o te whale. E hoki te aloha mai tuka tuai te awanoa ka hai kua oma te hola hola ato te polokalame. Ki te minihita o te kaumalanga a te avionga te palemio hea moa. Ai tuha hoki ma te lātou aloha kua ka kaumai ma ki lātou. Ka mae tēnā, oi kua tuku atu ailoa. I te eina hoki mai Tokelau. Ke mahai e ia o i tautali atu. E tuha e ma tēnei aloha. Lahi lele, kua kau mai e ki lātou mō kolua. I te aha tālau, te lotu mahani, te lotu mahani e ki tātou tālau, ko te aha te ono, tai he ko te ono, e vea no tūhia i loto te polokalame. Ka mole mole, ni? Ko te bihaha te nā e hokatino i te tātou halehea, minangalo paia, ka haia maia tēnā, o i ka tāpena i loi ki tātou, ke mai loi ki tātou, ke whai te tahi wei lo kinga i ki nei. Mai ko te wiki hokatahi tēnā o ki tātou, e tuhi ai mata tātou hoka moe moe. Ko te he hulu lai ka matai ki tātou, i ki nei te aho atai ao. Ka ko tātou i e ia hia wai te mihea, ko te aho ko te ono, i te whalehea o ki tātou mahani ai. Ka maea te tūlanga o tātou tahauninga tēnā i te tai ao, i te tahi te auli, kua hoi ei te tātou katinga i te likilangi la tēnā, ni, mō te kaukalakaulia, hokatino tēnā i talikilangi. O i malolo ki tātou, i te auli, ke aulia ki tātou i te aho mahua. Mai o te aho mahua ko te aho whakapitoa ia. E hokatino ai ki tātou te tūlanga o te tātou waheo, kai mai he te mahuanga, mai ko te tatala alo ki ama hokia, e tuhai ma te tātou moe moe. Mai ko te polokalame tēnā ka matai te aho te walu i te tai ao. Tēnā kua lautongia hoki, tēnā kaua hua, ka mole mole mā tau iho te tūlanga o nā maenga e te tauna tāpena ko lua ki ei, mō te aho mahua. Tēnā e hoka heolo atu lotu te polokalame. Ka mole mole ka hai e iei he waenga e hia mālamalama e ko lua, Nga manua e tau henga luenga e mahai ke whewhani atu, kai mai he te tātou a ngai ki mua. Ia ko te tātou mo ki la ia te polokalame ke pā au lia wa te tātou koha tele, hove ko te taimi te nāku a ngā pā ai te langi, e tuha e mana haka hianga, ko lua haka longalonga atu au ki te taimi na e pai ei ko lua haka taki takinga, ua toi titi lava au lele ki te kimo ki moa, ia pepo mamau tu o ki te tūlanga o ko lua haka hianga. Kai atonu ka kila ki tātou ki te aulilei ma te mānai ai te aho atai au tēnā.
te helu ua ka mawai ai ki tātou ma tātou Malo kai mai he lawa ki lātou na kakau ma mao mai waho ke hokatahi mai ki te hoa moe moe tēnei o Tokelau ma ko te hanga hakatai lawa mai wiki ai pēr te atua e tuhi ai ma te tūlanga o tana heuhaninga mō ki tātou ko te holanga la tēnā te tātou pulakalame ka ma tātou nei ke pai te hawatai au kai tuko te amano tēnei ki nā mini hita hoki mai te Malo hea moka kai mai he nā kau na hoki e te Malo ia te kau malanga tēnā te whālemia hea moka ke tuko hoki te la tuwa e tuhi ai mana aloha e lahi lele he ko iei oi o te hina mai ngai loto i nā ia o he mahai ke pa mai ki nei kai manu e holo hola tu e ki laua e tai ma te amanoa Koa ka ko yai le ngai afiafi le anga ko le ko le pai rongo ngofuanga o le ka ungo ran ka mu sanga mal malam ka ko yai le anga mai o poksa ya o fofuanga o va venga o fai le ko e le soifu mo leona e ku rai lava ma le fa lo e ko kana foi ma fai tet la o fionga le fomaras la o fionga ala i ese ia o fai lava le ko faka mo mori e fai ma ko fa wale fionga i le faurulunga ore Malo Tokelau ai me se foi langa kaukulenga kai ngange foi o moko e konu ia a wa foi ngai afiafi mo no waso fifia ai veia le faka wa e fai ma ko faka mo mori le fionga kai o Malo le fionga le palia le sunga le lauro le maria koa Ola kaivao te wakea Fosi Smith mal farkua ai mai se foi ole pai ora inga kapineta miskano nango e ngange foi ole Malo Samoa ia o ke kula e pai malanga falo atro ia e faleo foi se ngona o ngai kwaso pa kai o fio mai le pakele ia awa foi le o fala e au ia ai mai se foi ole fa ma fanga ia awa le Sofia fia se lau ko sanga ngai aso Malo fa ftai e kusai male fe au fa le nganga me sfor karu ia e karu sia i ngai fa mo moe mo le aku le nganga fa ftai kele kusai male ava ka ko Feiloaiga e le kauselu ak ma ngai foi le silsila le Malo ai me se foi o le fainga malanga e ngange foi o ka ko Malo asis mai ia ku manga o io ka ko ku ngu e Tokelau nei Malo fa ftai ka penga ma Malo le au manga e me se foi o pai e maulunga sa wa mo ka mai ka ia awani ngai kuaso ra ka ko karmoi ia la pu ia o le fu wa ka mai pongsa ina nganga fa ftai ma le fa Malo e velo leo o fionga le fa lulunga le Malo Tokelau ai me se foi o pai e ka pulenga ia fionga miska ai ka ngai foi o mo ko kolu le ngaka i nukunonu Fakaofo ai me se foi o atafu o pulenga ngu au kusai ma lo ko pala au faralo ia awalo waso fifia ele kiki ro ka ko va fa fenga yai la foi silsila ko ku mai o ka wa ko ka ko Malo Samoa ele ngaka i fu fa ele anga fa kwanga ai ka nganga foi kulanga ka wa onga ai me se foi kulanga ka kala le lei a oma fa fa fea ia a ko moscaino so mole kai o Malo kulanga le son ko wala au fa ro ia ele ka se waku le nganga fa fai o ka ko so kanga le ngaka nganga ai me se foi o fea ki o ke ma fai o mangaruanga ka ko so kanga fa reuso so kanga fa re so kanga le koko o le ivi o le pau o onga o maruenga o so se mea leo o fatingo da so ngai ma fa mo ngai leo o silsila mai o masi mai ka ko Malo kai o le ku e fa lo mia ma fa ma maluinga lo waso fia Tokelau me nganga fa kai le ma fa Malo ka boinga foi la Malo Samoa ia lo mo moli mai lo fa fa manganga ia e kusai mo lo se lau ka usanga ili fai umar ngai vas margar vas fou ia
O kako Samoa ya ke lo foi e lawa Samoa kula ma le so pa ia ma malu kako wa ku la o fio mar pakele ya kako wa ye Samoa o fe lava kako ke ama ya e makawa me o mai le kua a war pa ia lo fa nga wen e o ia le sirsira makako wa ia foringo le kua a wala ko lo fa nga wen a wa ko kofi le kua e fai ma mori mau o le kua soifua malo soifua pera o pea leo ma fuen ka ko lo lo sirfai i le ngia fiafi o se me alo fa ko malo le fionga kai kai o malo mo fa kua ai mai se foi o fenga malanga i Samoa la o fionga kai kai o Saminga la o fionga pakele ia o wange ia fiafi ia abuya la wa e le so a tu nga wen ia o wa ku la marge ia fiafi ia o fa pele sa makukala Pai wakso makoleo o le pe ma saumor fomaras o le so o akaiato o le aso mo fua ia o aso ia ka ko ke mafuka ia walo waso fifia ai ka wi se me lo mai na ele wingo le upu ka foi aku ia ka ko malo Samoa na foi se ka upu ai le iso kingo na la siraku o le fio mai le fio mar kai o malo mo ferkua ai mai se foi le pai o fai nga malanga ia a wasi sa moria i tiki o sa mai ko faoso a waro waso fia ia le o ko silsilaku e limas fulu ia kakalo limas fulu pu Samoa limas fulu pu sosis ia o ia ma mangu parangi e lua ia la o fiona ki falo lunga ore malo ke la ko mai so farkua pa ir ka ko malo yo nga mo ko ko na so ko silsila mai ya awase ko mo finga vai ka ko malo Samoa ka wienga fai ka wa ngai ka ko fai nga paanga o yo uso ko wofe kingo ko ibi paumra amo leo ka ko mafuka i ia fiafi ya o se upure maskala leo ka Samoa foma ya le umi ka ko mafukan ka lo yo o kere ya o ngai Tokelau o le ra kula ya ku seu miskal ma ba o ke mea mo ke ari ai o ke fio ai e mali o foi mara o miskal ma se o ko fa foma ya ora fa Tokelau wa ku mala ya mo ngia fito test Maloni test Maloni ko te aloha te lei mai te malo amo matangata amo e oho ko te palemia ma te kaumalanga lima e hulu puha moa lima e hulu puha hohihi lima e hulu tanatalo lua povi quanto fetai Pagkataya tu ko bina minhita hoki kai mai hito ho minhita di kwa hai hoki ta ku kata itene ya ya pagkataya lahi mo taulo tu ho ke tu magote tamana matua pe ko hiui Tokelau ke to Italy alo kia tu te paia o ko lua kai mai te vaenga ko hakatino ko lua itene taimi como le mole ki tawatea Tokelau. Iya Tokelau. Ya, mi katena. Tuloko Tagalong-olong ho mai ki to kureo ona ko dato ai no ke tu mai de javano ke tautaria tuai to kutangata te ho ke aloha e ki ai mata do kalong-olong tulo te
mamalu mamalu o te malanga mai Samoa o yonga te pale ia na mini hita ia ma te kaureanga kaweto puleo e kawatuai e whakahetai lai lele kama te mailawa kuai te ulu benana tau lema o Tokelau hakahetai lai lele te aloha mai te tonu te roto na kupukua tola lau e hako lawa koe haa mua ma Tokelau e ulu lawa mai te wau e au mea whakatai tela a tonu ku te kalanga te atua ma te muhimu a te atua te te koutou te mamalu e Samoa ke iei wāno vene ko tela he waki ni kupu mai ke lawa ma rotoe tai lau te mea e iei te wā kupunga veria e hili atu e tau i te atua e whaiki te tino e hokia i roi te tino e ia taria mia ko tela ko taka moe mo hoki ko te atua ke haka tutumu na wāna uma ko haka ngāngau ona ko te aloha te mila te nei Tokelau tātou pati mai ko e te kai me te aloha o aki Malo e Amoa hakahetai lahi te manuia tātou mautanga hakahetai lawa ki te tamana mai longo i tino te aloha ngira o Tokelau mai te hakahetai atua i te awhionga te pālemia ka wena hoki nā hui ma tau kaumalanga. Ko tani tēnei ka i te tātou whai malu ke kau mai. Kona hui lata tātou ka koruk nā ka huianga e honatu hui lama tō hau nei teki lawa koe matangia ai te taimi hokatino ai tātou kāenga i nei. Ko i luhi mai la tātou whai malu te huianga ka manamule atu ki matiti ke tāpena mai ko lua ko lua e ka mata ko lua a tātou ka huianga i te ahuahi tēnei. Ko male mole. E ho male mole atu koki nā ai te spuma ki tātou tuoto a tikila koki te tātou taimi, ne? Ona hongi ka nā ho ka he tonu. Kai ki mahai hula tātou maloka aronia ke moli ho ka lilei ka inga. Kia kai wena hoki te tūlanga o tātou ka wahua e tuhi ai ma tātou ahuahi tēnei. Komai.
Malo to ko ni ona. Ve mata ta to te. Tokelau to ai na to pa ta ya ni. Ei na ta ini ona pa ki ta to dia ko to hai program hoki. Kita ini ve tu ai. Te ta to vai malu pe ko te me kai hoki te ai me te hola hanga ni. Ko malu to ta mai ke ta to pe ke. Paka to vai te vanga te nei. Ona hoki lava ko te tulanga te lolo wa tātou tau, ke le mai ko te keitra e mango lele te a hoki, te ko ngai kau mai ai. Malo te ona hai, ni? Kai tamai ko tātou pehe ke, hoka hihi ai tātou katoa anga mole mole. As we celebrate 100 years of partnership, collaboration and friendship between Tokelau and New Zealand, this performance invites us to reflect on the journey that has brought us to where we are today. Through drama, narration, music, dance and song, our students will take us on a voyage throughout significant moments in Tokelau's history. The story portrays the struggles and the triumphs of our people, the resilience of our communities, and the strong bonds that have connected Tokelau and New Zealand across generations. This production is not only a celebration of our past, but also a reminder of the values that continue to guide us today: unity, respect, perseverance, faith, and hope for the future. Let us sit back and enjoy the performance prepared by the students of Matiti School, and the characters themselves will be representing Tokelau and New Zealand. Thank you. Where are they going?
For over 1,000 years, the people of Tokelau have navigated the vast Pacific Ocean using the stars, the winds, and the wisdom of their ancestors. 100 years ago, a new chapter began when Tokelau and New Zealand embarked on a shared journey. This is a story of challenges and change, of respect and resilience, and of two people learning to navigate the tides together. Welcome to Navigating the Tides. Scene 1. Early 1900s, Annexation and Administration. In the early 20th century, Tokelau came under New Zealand administration. Decisions about the future of the islands were increasingly made from afar. Like a strong wind, changing the course of a canoe. A new direction was imposed upon Tokelau. Yet, the people remained steadfast, holding firmly to their traditions and identity. No manhã poia le tua fa poia de meta mafa tau se pasi siri no mato tu ke riso no mato wari tama manhã poia amen. Hey! Hey! Hold still! I'm taking the wheel! There's a storm out there, you need more direction! I have been navigating these waters for thousands of years. I know the stars. Yes, but I have a compass and a rope. Run faster, I'm going nowhere.
Scene 2, 1948, New Zealand citizenship. After the Second World War, a new opportunity arrived. In 1948, Tokelauans became citizens of New Zealand. This opened doors to education, employment, and travel. Yet, every gift carries responsibility. The connection between Tokelau and New Zealand grew stronger, bringing both opportunities and challenges. I brought you a gift. Citizenship. You are one of us now. It is heavy. It ties my body a harbor, but I'm still sitting in my waka. I didn't ask for this cargo, but I will carry it. Scene 2A, the resettlement scheme. As more opportunities became available in New Zealand, many Tokelau families chose to leave their islands in search of education, employment, and a better future. Though they carried hopes and dreams, they also carried memories of home. Scene 3, from the 1970s to the 1980s. As the years passed, New Zealand began returning decision-making powers to Tokelau. The Taupulenga and the traditional village councils took a greater role in guiding their people. The paddle was slowly being handed back to those who had always known this waters best.
My arms are tired. Here, you steer for a bit, but keep it pointed the way I was going. I will steer. I must turn the waka to face my elders. The Taupulenga must decide the direction, not just one person. A meeting? Just to decide which way to row? That will take forever. This is how we have always sailed. If we do not all pull together, the waka breaks. Read the wind in the sky, the sun is high. We sail away the sea of the ocean. At night we know who we are. Scene 4. From 2006 to 2007 referendums. The journey now approached an important crossroads. Tokelau was offered a new constitutional future through self-government in free association with New Zealand. Twice, the people were asked to choose the direction. Twice, they carefully considered the path ahead. The decision they made would demonstrate the strength of true partnership. Here, sign this map. It's the standard route. Kukaran went this way, Niue went this way. Let's finalize our journey. No! No, but we've planned this for years. The wind isn't right. My people are not ready to unpack at that destination. We must stay in our own waka a little longer. Okay, we wait. If you are not ready, we do not move. The raising of the new Tokelau flag. Although Tokelau chose not to change its constitutional relationship with New Zealand, its identity continued to grow stronger. In 2009, Tokelau proudly adopted its own national symbols. The raising of the Tokelau flag became a powerful expression of self-determination, culture, and pride.
1945, present day. Today, Tokelau and New Zealand face new challenges together. Climate change threatens low-lying atolls across the Pacific. Rising seas and stronger storms test the resilience of communities. Yet, the partnership has matured, no longer steering for one another. Tokelau and New Zealand now row side by side, facing the future together. The sea is rising. The storm is at our shores. I cannot stop the storms for you. I don't have that power. I don't need you to stop the storm. I need you to bail water. I need you to row with me equal strokes. You hold this now. We hold it together, but I decide where my waka goes. Oh, Mama, you know that 100 years ago, our journeys began across these waters. In 1926, New Zealand took up the care of your island, promising friendship and support. Oh, yes, Aroha. You know, the Tokelau Act in 1948 made this bond official. We trusted you to guide us, and yet we held close our own spirits. I remember how partnership grew, building your public services in 1967 and shifting administration to foreign affairs in 1975. Each step we moved together. Also, the 1980s and 90s brought change too. We started taking more controls.
speaking for ourselves in the General Hono. In 1994, you gave us real power to lead. Oh, that was a milestone, a sign of respect for your determination. Then came in the talks in 2003, exploring a future of free association. Though the referendums in 2006 and 2007 did not pass the threshold, they showed our people's voice and choice. We continued on our path. And in 2009, your new flag was raised, a bold symbol of your identity, flying proudly beside New Zealand. My friend, our flags may wave separately, but the sea between us is a bridge, not a barrier. Together, we face the futures, partners in the journey. 100 years of partnership, across ocean, through challenges and celebrations. Our friendship remains strong. Let us sail onward, side by side, guided by respect and hope. For 100 years, Tokelau and New Zealand have shared a journey across changing tides. There were moments of uncertainty, moments of challenges, and moments of growth. But through it all, the Waka continued on forward. Guided by friendship, respect, and partnership, Tokelau continues to chart its own course while sailing alongside New Zealand. The tides will continue to change, but the spirit of navigation remains strong. The journey continues.
Pakatailahi a mic. Testing. Testing. Can you click? Is it the mic on? Back green. Ya, te Malo Tokelau. Hakahetai matiti. Kavena te kainga ho yakonga. Kua holinga ko lua. Te holaunga. Tato kamana patato matua. Ke pamai ki tenei waitau. Mai ko te luki hokia. Ki te hoi ngā Malo Tokelau. Mo te tato ngā walinga ki mua. In honoring the past, celebrating the present, and building the future. And it's very appropriate that we have the Administrator of New Zealand here and the Prime Minister of Samoa present in our midst. I think the partnership will be extended as we pedal forward. Thank you, Matiti, for such a lovely performance and a beautiful ending to make us think to the future. Tailahi namatua, kai mai he ko kai ka ya au ai ai matulanga ko tato ko tinonga dena. Huli mai ki tato ki ka o nga tato wa ngai nei ko mo le atu ai ki tato ka wa ho dena i matangi.
ko te amanoa tēnei ko tuku atu i te koulua. Ka maea tēnā, ko tuku atu ai ki tātou kauahua i a tahu. Ka e whakatawalunga mai ka hei wehea e a hoke mahai koulua o i hai e koulua vaenga e mua. Whakaholo pēnā. Ka e ki tawalunga mai kau ki tātou i te pehelangilangi a nukunono mole mole. Ma taku hawa whakahetai, whakaholo mai ke hetai. Fakaofo. Natural Samoa water, the taste of nature. Boleh ke tahu hui yang kota atau program yang nak buat. Kaya kita tahu kau aku boleh. Kia tahu hai kau lu kau boleh buat tapi namai ke umum mai kau lu kau boleh.
tu lagi ada yang kalau itu tak boleh apa apa buat semua nah kita mahal baik dan aku apa dia akan semua mereka ia bawa dia ini Malo orang yang katanya di Malo dia ni traditional pattern song about the laut the 100-year celebrations tonight. So katanya lah kalau di pattern yang mati tatawayo atau ya kamai luar mau kita kita hai pun kalam apa ni mato mato macam mau hai tadi mari atam
te kawahua tahu ka mai he te tāpepuna ko lua. Mole ki te Fakaofo mole ni tāpena mai. Kalau te te ngatia te liki te nei tula te ahiahi. Io, kai taliton hoki kua hai hoki lawa tātou tamana ma te pai hoki lawa ia o te tātou kāinga whina ngā lupa ia kai mahi te kālihe kātoliko i runga tātou nuku tēnei Malo o pēkolo te olom te Malohi e ngata te ngā luenga tala lei Tokelau kai vē rāma hea mō ma nā tunuku mo mao. Io he toe hawe hoki he anganga hoki nā Malo wala kaungia. Io, ko te kupu lama mana tua i te hanei, io te kupu hai TV Tonuilagi tēnei. Kua ke hiki alawa te hale o mua ki lunga maunga, aka he tangi tau haka aloalo i tō pāmai. Te hionga hoki e te tātou tamana te aliki pāle mia o hea moa. La uli maa le toa, aka he taila he lele me pare tua i te holom te maa lohi mau koulua. Pe nā hoki nā kāinga o tātou. Nai, mahau hoki, ia hakaoho pehe ata pehe nei te ka moli mai nā lohoanga mō koulua i tēnei he lau tau heanga. Nai tali tonu ke he tupu ia ko nā atia ke ngā lalahi i nā mea kumhai ke hai ki tātou i o tātou lima o nā hoki ko te hea ni mai te Malo New Hila. Kai he nganga nai mahau hau ko te he lau tau heanga tēnei ki hakamatea lawa tūlanga e o tātou tangata. We trust that as we come together to celebrate the 100 years of relationship between New Zealand and Tokelau, we see that we have many stories and we celebrate many things. In spite of these developments, we will try to focus on how we see and how we interpret the 100 years is through the celebration of our people, the resilience of the Tokelau people, especially how we feel proud of the many years that we've been trying to row our canoe, as was also shown by our children in Matiti school. And likewise, this is a similar picture for what Fakaofo will try to present this evening. So not only celebrate our relations with New Zealand, but likewise we acknowledge our families from Tahu, we acknowledge our families from Nukunonu, and likewise Fakaofo, Olohenga, he mahi ke puli koulua. O nā alohoanga i e nei, ka tau mahai atu kei te matamutangi, manuia koulua i te aloha, mate anga lelei te atua. Io ka pai tāpena pena mai. Maria ko ka hailawa he vāinga ve mamau maria koulua ke haka pilipili mai ke tau tuhi atu te ata. Tau tuhi atu te ata ma Fakaofo tēnei tūlā hui ahu. Io, tātou kāinga, pati mai a katahi mai koki te tāpena atu tātou kāinga mai te tāmutanga.
Natural Samoa water, the taste of nature.